bonjour, bienvenue dans notre konversasion. E parey labitid, parey pli boner mo'nn dir, nou pou rankontre de reprezantan sorti kot NCC, se National Children's Council. E azordi, nou pou koz enn tipe lor enn lokazion spesial. Azordi, le 1er zin, lafet zanfan. Mo profite ankor pou dir zot bon lafet zanfan. Fode espere zot inn bien pas lazourne, bien koumans lazourne osi. E azordi, bomatin, mo ena gran plezir pou introdwir zot avek CEO pou NCC, Madam Oumadji. Bonjour. Bonjour, Sylvie. E mo ena so konpatriot azordi bomatin. Ou'nn deza vini, si mo pa tronpe, non? Deza vini. Wi, so mo les ou introdwir ou lekor. Ok, bonjour tou dimoun. Mo apel Miss Fatma Bibi e mo sorti NCC. Alright. Avan ler nou al tousala, Fatma, mo kontan vey aksion mwa. Hein? So, azordi bomatin, parey labitid, nou bizin demann enn ti kestion. Mo koumans avek Madam Oumadji. Tea, coffee, water in the morning? Coffee. Coffee? Mwa, coffee drinker, mo pa dite. Pa dite? Non, non. Disik, dile? Zis dile, pa disik. Zis dile, pa disik. Wi. And a little bit afterwards, ki vini dan lazourne? Delo. Delo. Apre kafe osi pli tar. Savedir, no, along the day, no tea? Non, ditou. Dite, non. Fatma? Tea, without milk, zis sugar. Bomatin sa? Bomatin. Kouma nou leve dan lakour? Kouma nou leve dan lakour. Enteresan, me dan lazourne, Fatma? Dan lazourne, zis delo, me selman par kont, 4 er, ler ou ariv dan lakour, same thing ankor. Enn ti dite mem. Wi. Ok, alright. So, vwala ki nou konn enn tipe plis lor zot routinn bomatin. So, pou ou ki dan lakour ki anvi partisipe dan konversasion, parey labitid, nou kontign ankouraz zot. Nimero pou text, se 288 89 89. Azordi, nou pe adres lor size lafet zanfan e osi festival zanfan ki pou deroule antie pandan mwa zin. Premierman, nou pou introdwir CEO. Madam Oumadji, enn tipe lor ou vreman, lekel ou, kote ou sorti, parey nou dir. Si ou kapav donn enn tipe plis informasion lor ou. Bonzour bann zanfan Sesel, bonzour tou dimoun Sesel. Mersi Sylvie pou donn mwa sa lokazion. Yasmine Oumadji, mo ne Sesel mwa. Mo'nn grandi Sesel, mo paran osi ne Sesel, inn grandi Sesel, toulede, mo koz kreol kouma mo premie langaz. Wi. Apre mo'nn aprann angle ek franse ler mo'nn al lekol. Epi mo'nn al lekol Langleter, mo'nn reste Langleter. Depi 1979, mo'nn al Langleter, mo'nn lekol. Selman toule lane mo'nn vinn Sesel. Epi mo'nn marye 1984, mo'nn reste Langleter mem. La 2020, mo'nn retourn Sesel. Mo karyer, mo ledikasion, an aryer, koumsi apre ki mo'nn fini A-level isi Sesel, inn fer Langleter. E sa ki mwa, prezan, sa mo kapav koz kreol, me selman mo'nn koz angle osi boukou letan mo'nn reste Langleter. Franse pa tro, tro bon lor la, hein, wi, Sylvie? Non, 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 selman mo seye, mo seye. E mo ena de zanfan, mo ena enn fi premie, e mo bien happy ki li osi inn vinn Sesel la depi Zanvie, so misie pe travay isi, li osi inn vinn isi ek so de zanfan pe lekol isi, alor li obor mwa, epi mo ena enn garson ki ankor Langleter ek so fami. Wi. Mo ena trwa ti zanfan, mo ena de isi ek mwa, enn garson ek enn fi, epi mo ena enn ti baba, li ankor Langleter. Ok. Sa mo fami, e mo misie osi ankor vivan, li osi la ek mwa. E le kote ledikasion, enn tipe ou studies, ki manier? Ki mo'nn fer, mo'nn fer Bachelor of Education, London, Kingston. Mo'nn etidie Lond. Apre, ler mo'nn marye, mo'nn al reste up north, Bolton. Alor, letan mo'nn fer lekol, mwa, mo'nn dan ledikasion, mo'nn fer lekol kouma enn classroom teacher, ou kone, ou mont ou ran ziska ou vini deputy head. Apre, mo ti sorti dan lekol, zot ti pran mwa kouma enn advisor osi. Wi. Zot ti met mwa 3 an pou travay ek lakominote. Ok. Sa ti enn bon lexperyans pou mwa. Mo ti travay ek bann kominote depi ti baba, mo ti introdwir enn kiksoz la, bann ki ti apel Books for Babies, ok, ziska bann vie dimoun koumsi. Nou ti fer bann zanfan montre bann dimoun dan enn kominote ki ti, zot apel sa bann regeneration. Nou ti bizin regenerate sa kominote dan Bolton, kot ti ena enn mixture of bann dimoun blan, bann dimoun pakistani, bann dimoun of different heritage. E sa, mwa, mo ti gagn sa responsabilite pou devlop sa kominote in terms of bann ledikasion. E nou ti fer boukou bann zanfan travay avek bann granparan. Wi. pou fer sa bonding, intergeneration bonding, sa mo ti fer. E sa, enn kiksoz ki mo vwar interesan mem, dan bann homes koumsa, nou vwar bann prinsip kot pe introdwir, sirtou andeor, nou vwar bann blocks of elderly homes, kot nou pe gagn bann zenn, pe gagn bann rent enpe pli bon marse, in view pou zot reste avek bann dimoun enn tipe pli aze, and keep them company, pa reste dan sa bann blocks of flats. So, petet enn ti kiksoz ki, dan lefitir, nou isi Sesel, nou kapav koumans introdwir pou, akoz, let's be frank, mo kone nou pe koz lor zanfan zordi, me selman nou bann vie paran osi, ena de ler, ler nou retire, nou gagn kit enn tipe deryer. Now, lor kote zanfan, zordi lafet zanfan, Fatma, mo kone boukou nou eksite pou kone, akoz nou dan nou letan, Fatma, mo rapel, nou ti fer parti, nou. Ah, be ler, fer parti. Ler ti, mo krwar bann dimoun dan lakour ava agree avek nou. Ler nou dir lafet zanfan, ah, nou pe shoot up. Nou pe shoot up, nou pe amenn tou sa ki ena dan fridge nou paran, nou pe desann avek lekol. Bann ki mem nou pa'nn gagne, nou azout dan sak, nou pe al avek, apre ler nou mont lao dan lakour, nou ava deal avek le konsekans. But this was the beauty of lafet zanfan. Zanfan ti gagn pou letan pou selebre enn lazourne an antie, e nou pa ti avoy li pou vandredi, nou ti selebre li le 1er zin. Ninport ki zour li ete, nou pe selebre. Fatma, ki nou pou ekspekte ozordi, nou koumans ek ozordi. Ozordi pou demar sa lazourne, ki nou pe ekspekte? Oh, bon, parey ou'nn dir, Sylvie, pou nou, NCC, pou nou selebre mwa zin an antie kouma mwa kot nou pe selebre bann zanfan. E nou ena aktivite pou mwa antie ki nou pe fer avek diferan zanfan. E i koumans ozordi. Premierman, i koumans ozordi avek lansman nou tem pou sa lane, ki Les zanfan reste zanfan. E sa pou gagn fer kot lekol Belo. So, ler nou sorti la, nou pe al kot lekol Belo pou nou al lanse. Ena bann aktivite ki gagn organize laba, ki santre lor sa tem pou sa lane. Kot NCC, kot headquarters mem, ozordi mem, apre, nou ena bann childminders. Akoz nou kone pou dir bann zanfan ki dan lekol, zot pe gagn lafet ozordi, parey ou pe dir, ena parti, ena tou sa bann aktivite. Me bann tipti ki dan bann childminders, parler zot, i enn tipe pli difisil pou zot. So, nou, nou deside pou pran zot e group zot, zot pe vinn kot NCC, e la nou ena enn ti aktivite pou zot. Zot pou dan fun day zot osi, sa bann tipti la, depi 0 ziska 3. So, mazine, zordi to travay, en, pou avek sa bann ti dimoun. So, zot pou la kot NCC, pou zot ti half day aktivite avek nou bann staff kot NCC. Le 2, nou pou ena Lakademi Kreol, ki li ankor i pou baze kot NCC, kot nou pe fer rakontaz zistwar. E la nou pe reintrodwir bann zistwar kreol. Nou, nou'nn grandi avek Sougoula, avek Tintin, nou'nn grandi avek enn kantite bann zistwar, Kont ek Lezann. So, nou anvi reintrodwir sa, kot nou war li pe perdi enn tigit. E la, kot Lakademi Kreol, li vinn avek enn zoli aktivite, kot li pe reintrodwir bann zistwar kreol avek bann zanfan. Le 4 zin osi, nou pou ena pastoral zanfan ki reprezantan Legliz Katolik, sa ki bien etabli isi Sesel, kot pe fer enn sports day lor Stad Popiler. E ladan, i sipoze ena apepre 250 zanfan ki pe partisipe. Pastoral zanfan pa pe fer sa aktivite selman lor Mahé. Le 25 zin, zot pe fer mem aktivite pou zanfan Praslin. Nou pe fer sir sa lane ki nou pa pe kit bann zanfan ki lor zil deor. Zot osi, zot bizin gagn inkli dan bann aktivite ki nou pe fer. So, nou kontigne, le 6, i ena Youth and Sport Department, ki nou pe selebre World Environment Day, e la, i ena plant bann pie koko ki pe al gagn fer ansam avek enn lot group bann zanfan. Semenn le 1er la, sa semenn, i ena Unique Foundation lor Praslin, ki zot, zot osi, zot pe fer bann seminar dan lekol. E zot, zot pe target Praslin ek La Digue, e bann seminar ki zot pe fer avek bann zanfan pe konsantre lor safe technology. Ki manier zanfan i kapav servi bann teknolozi, me selman servi li dan enn fason ki safe, ki pou protez zot, ki pa pou met zot dan danze. Nou osi nou pe mont Praslin, NCC. Nou osi nou pe monte le 14 ek le 15, kot nou pe fer bann sesion ankor pou bann zanfan, e nou pe focus lor ki manier zanfan i kapav protez zot lekor, e nou pe target bann zanfan P6. Akoz kekfwa kapav demann mwa, akoz zanfan P6, akoz zanfan P6, lane prosenn zot pe al dan S1. E nou anvi ki ler zot al dan S1, zot ena enpe plis bagaz ki manier zot pou pli bien kapav protez zot lekor. Akoz nou kone par la ena boukou plis linflians ki vini. Wi. Zot sorti, zot bouz, sorti dan zot ti primer pou antre dan sa segonder. Praslin ankor, le 14, i ena bann zanfan Grand Anse Praslin primer, e zot pe fer enn aktivite avek Elderly Home. Kot zot pe al laba, zot pe al ed sa bann dimoun. Nou pe dir sa enn intergeneration bonding, sorry. Kot zot pou bond enn tipe, bann zanfan pe bond ansam avek bann ki pli vie, pou reinkilke enn tipe sa valer ekip nou bann elders dan nou bann zanfan. Wi. Nou kontigne, Minister Ledikasion vini avek so sport le 18, e dan so sport, Minister Ledikasion li anvi relans bann ECA club, ankor Sylvie, mo krwar, mo imazinn bien. Oh, yes. Dan nou letan, nou ti ena ta zafer apre lekol. Mo ti dan Emerald. Zot pa dir. Nou ti ena bann klib ki nou ti fer, bann aktivite ki nou ti fer. So, minister pe relans sa, refer li vinn enn tipe pli vivan dan nou bann lekol. Apre, nou kontigne avek nou safeguarding, protez nou bann zanfan depi semenn le 20 ziska le 24. Kot isi lor Mahé, nou NCC, nou pou pas dan bann lekol. Nou koumans ek senk lekol pou sa semenn, pa mwa Zin, kot nou pe fer sa sesion avek nou bann zanfan P6. E la, mo anvi fer sorti pou dir sa, sa sesion, li koumans avek sa senk lekol, li pa ve dir leres lekol pa pe gagn touse. Akoz li enn kiksoz ki pe kontigne, wi, ki nou pe fer, si nou pe kouver tou lekol primer, tou zanfan P6, pandan sa lane, pou pas atraver sa sesion kot zot pou konn manier zot pou pli bien protez zot lekor, pou prepar zot pou S1 lane prosenn. Wi. Enn aktivite ki mo konnen ki boukou dimoun kekfwa i pou interese pou swiv, pou tann enn tipe, i enn ki pe organize par Departman Kiltir. Anefe, so eliminasion pou fer le 23, e sa i enn moutia competition. E la nou pe al war sa vre ladans moutia la, en. E mama i ena skills, en. Ah wi, mama ena talan. Petet ena nou bann adilt ena dir kouma be zanfan, koumela inn bliye enn tipe nou bann tradision, nou bann kiltir. Non. Mo krwar zanfan pou prove nou enn tipe wrong la, en. So konpetision limem, Sylvie, pou fer le 28, apre ki zot inn pas sa staz eliminasion, so konpetision le 28 Zin, e la mo konnen pou ena boukou, mama pe look forward pou li, so ena boukou sirpriz kekfwa ki nou pou dekouver. Le 27, nou ena AG's Office, ki osi partner avek nou, e zot, zot pe fer sa aktivite Think Like a Lawyer. Ok. La kot zanfan pou gagn sa loportinite pou al dan lakour, pou zot fer rol enn ziz, ena bann preparasion ki pou gagn fer avan pou zot debat enn case. E mo krwar sa osi enn bon aktivite ki pou angaz nou bann zanfan pou devlop zot plis. Nou kontigne avek local government, le 30, ki li pe fer enn variety show, e li pe target bann zanfan dan bann diferan distrik. Bann zanfan deza koumans gagn prepare, show deza pe koumans monte, e show pou gagn fer le 30. E nou fini, anefe, sa aktivite, li kanmem, mo pe dir li dernie, li pe gagn fer ozordi. Nou ena seksion Child Protection de lapolis, ki ozordi zot kot lekol Plaisance Segonder, e zot pe fer sesion lor bullying. E sa osi, i enn kiksoz ki pe koumanse, me selman i pou enn kiksoz ki pou kontigne avek bann lezot mwa ki pou vini. Anefe, pou sa lane, tem pou International Children's Day, i A Better Future for Every Child. Wi. Petet ki rol, mo konnen nou, nou'nn adopte enn ki lokalman, lezanfan reste zanfan. Ki manier sa de maryaz ek kamarad? Eski nou pe disregard enn tipe sa internasional, nou pe konsantre lor pou nou prop lokal, ousinon eski ena a partnership or cooperation between the two themes? Ena, ena, ki manier mo explik ou, parski sa, manier ou'nn gete, manier nou pe deroul festival zanfan. Pou mwa, li kler ke nou pe collaborate avek partner. Ok. Sa li kler. E dan sa kolaborasion la, nou pe sey amenn enn better future pou zanfan. Ki manier nou, nou anvi, nou mesaz ki nou, NCC, nou anvi promote, ke nou pa kapav, zanfan, tou dimoun li responsab pou zanfan, pa zis NCC. Yeah. E nou anvi montre pou dir tou dimoun li bizin pran zot, fer zot ti bout. Parey plant koko. Wi. Sa li enn better future pou sa bann zanfan. Letan ou pe safeguard ou lekor, ou pe better future. letan i pe fer sa kiltir mourtia, sa pou amenn zot, parski sa nou heritage UNESCO sa. Yes. Me letan nou pou amenn sa dan sa tourism industry, sa zanfan pe gagn fer la, i pou better pou li, pou en money making sa pli tar pou sa zanfan. Wi. Ou konpran? Koumsi, koumsa nou fer. Nou pa'nn fer sa. Nou pa'nn ale pou dir tou aktivite NCC ki pe fer. Nou partner ki pe fer, e nou siport sa partner. Nou travay an kolaborasion. E nou minister i very keen, Minister Dialor, toultan sa ki promot avek nou. E zisteman, parey nou dir, ena boukou bann aktivite ki pe gagn fer, me le 1er Zin limem li, wi, deza, mo ena bann kestion ki pe antre. Eski nou ti pe, Fatma, nou ti pe fek koz lor la, lafet zanfan lontan avek lafet zanfan koumsa la, e de diferan lafet zanfan. Wi. Eski zanfan inn perdi zot zour, linportans pou valoriz sa zour, kot nou ena boukou speech, nou ena boukou bann lansman, me at the end of the day, do children really get to enjoy zot lazourne? Kestion? Ler mwa mo get li, mo get li dan de fason. I vre ki ena sa ti bout kot, akoz mo kone bann lekol, zot pe organiz zot ti parti, zot ti kiksoz ki zot pe fer pou zot zanfan. Nou bizin pran kont pou dir nou still dan pandemik, so kekfwa so lanpler i pa pou parey akoz i still ena bann restriksion ki gagn mete. Wi. Me selman kiksoz ki mwa mo anvi fer sorti enn tipe plis, se ki, wi, nou bizin sa bout, zanfan i bizin sa bout kot i zwe, i parti, i enjoy, me selman sa bout refleksion i inportan. Sa bout kot nou pe enkilke bann valer, bann kiksoz dan zot, i inportan. Akoz nou'nn vwar pou dir i ena, nou bizin admet ek nou lekor pou dir i ena bann ti dekalaz ki nou war, in terms of behaviour, dan bann diferan fason ki nou bizin fer nou bann zanfan pran kont. E nou war nou zanfan koumsa i tom dan kantite danze. E sa osi tou i zwe enn rol ki nou bizin, nou napa, nou bizin sanz nou fason fer. Wi. Pou fer sa zanfan osi, pa zis mazinn sa bout laspe parti, me selman pran bann lezot aktivite ki nou fer, i donn zot sa loportinite pou zot grandi osi. Back dan days, Sylvie, nou ti napa telefonn, nou. La nou pe dir ou nou bizin fer safe technology akoz nou ti napa. Wi. So it was okay pou nou, nou pa ti tou sa bann kiksoz. Nou ti napa sa bann sinte, sa bann linflians oubien sa bann danze ki la. Mind you, telefonn i bon. I ena so good side of it, me selman par kont, i ena so bad side of it, ki nou bizin fer zanfan konpran. Anefe, mo ena ankor enn kestion ki pe antre. Eski nou montre zanfan zot rol e responsabilite zis pandan Children's Festival ou sinon Children's Day, ou sinon eski nou fer li kouma enn lifestyle ki zanfan i viv sa bann valer toudilon lane, wi, akoz sa bann tel aktivite pa gagn kontinielman fer pandan lane? Kestion. Anefe, nou dir, nou pe lanse. Par exanp, mo'nn koz lor sa safeguarding. I komanse la mwa Zin, nou pran mwa Zin, akoz nou kone pou dir mwa Zin, sa mwa kot nou, le premie, i zanfan. So, i enn tipe plis lanfaz pe gagn mete lor zanfan, la tou dimoun pe koz lor zanfan. So, nou met li, la nou komanse an Zin. Me i pou kontigne pandan lane antie. Nou pe travay avek nou bann zanfan, prepar nou bann zanfan pandan lane antie. Me selman nou bizin start somewhere. So, why not start an Zin kot nou komans avek lafet zanfan, kot dimoun pe koz lor zanfan. Yes. Enn lot kiksoz ki nou, NCC, nou pe regarde, nou anvi travay avek lazenes, mo'nn koz avek CEO Belmont tou. Wi. Nou anvi pran, letan nou get sa bann drwa zanfan la, wi, konvansion, nou anvi osi fer zanfan pa zis zot drwa, zot responsabilite. Yes. Parey, mo donn ou enn lexanp. Nou pe travay ek sa, Miss Fatma pe fer sa dan so training, ek sa bann train the trainers. I pe dir ek zot, letan nou travay ek zanfan la, ledikasion, mo donn ou lexanp, wi, ok? Lartik 9, zot bizin al lekol, ledikasion i enn right pou zanfan. Me sa zanfan ek sa paran, nou pa bizin oubliy paran, paran osi, wi, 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 i zwe enn gran rol, Miss Sylvie, hein. Li osi tou, li bizin pran so responsabilite, zanfan tou. Alor, si nou dir nou pe donn ou ledikasion pou nanye isi Sesel, tou zanfan i gagn sa, zot drwa. Zot bizin al lekol on time. Zot bizin vinn lekol, swa zot inn pran enn ti goute. Si zot pa kapav pran enn ti breakfast, akoz zot pa pou kapav konsantre, fer lekol kone, lekol pou donn zot, zot pou donn enn ti kiksoz. Pa donn marmay juice oubien disik gramatin, zot pou al lekol, zot pa pou focus, zot pou high. Ler ou al lekol, al on time, ekoute dan laklas, sa ou responsabilite. Ler ou gagn homework, fer ou homework. pa disrupt laklas, sa ou responsabilite kouma enn zanfan. E kouma enn paran, fode nou pa oubliy paran. Paran osi ankouraz zot zanfan. Ler zanfan i vini sorti lekol, mo kone nou fatige, mo kone nou pe travay de trwa job, de trwa paran, napa letan. Fer enn ti letan. Ki manier ou'nn pase lekol, homework i difisil, si ou pa kapav fer, telefonn enn zanmi, rod enn ti led, mo kone dimoun pou ede. Koumsi sa ki nou, nou pe sey push for, nou pe really emphasize boukou lor responsabilite. Akoz nou, mwa, mo santi sa pa'nn gagn ase fer. Nou drwa, drwa zanfan, drwa zanfan, drwa zanfan. Mo pa santi Sesel nou'nn focus lor sa responsabilite. 'Cause it's enn maryaz, wi, enn maryaz, se sa. You know? Kestion, ena dimoun i anvi konn enn tipe lor sa konpetision Moutia. I demande, eski ninport ki zanfan i kapav partisipe, ou sinon i zis bann ki'nn fini deza gagn selekte? So, enn tipe sa, lor la, Fatma, pou... Anefe, i deza, nou fer li atraver lekol. Ok. NCC, nou boukou, nou bann kiksoz ki nou fer, nou, akoz nou kone kote zanfan i ete, zanfan i dan lekol. Wi. So, nou travay boukou avek Minister Ledikasion e nou fer sa bann kiksoz atraver lekol. Lekol, li ki selekte so bann zanfan. So, lekol kot ou zanfan i ete, i bizin, zot kone, zot organiz zot kiksoz ki zot selekte zanfan, zot prepar zot bann zanfan e zot vinn partisipe sa konpetision. So, deza la, zanfan i bizin fini gagn selekte, akoz nou dir eliminasion i pou fer le 23. Wi. So, lekol avek zot bann partners pe deza, si zot rod lezot dimoun andeor pou vinn donn zot enn koudme, zot deza pe fer li. Savedir si petet ena enn group ki andeor, ki pa neseserman le form par, petet se dan enn distrik, ena marmay ki anvi zwenn ansam, petet rezionalman, zot pa dan mem lekol, me dan distrik, zot reste dan mem distrik, eski zot kapav form enn group, enn tipe tro tar la? Zot kapav kekfwa gagn kontak avek dimoun ki pe koordinn sa aktivite Moutia, kot nou NCC, zot kapav kontakte Misie San Fines. Wi. Li pou ena plis detay pou li kapav donn zot, si zot ti ava interese. Si pou kapav, li ki pou dir zot, si pa pou kapav, li osi ava dir zot, akoz li pe koordinn sa bout aktivite Moutia. Hélène, bonzour, mersi pou kestion. Hélène, li demande, kote ki kapav gagn akse avek sa program, akoz sa madam inn dekrir pou Fatma, wi, Fatma inn dekrir program bien. Kote ki kapav gagn program pou li zis repas lor la pandan lazourne? Nou pou met li lor nou Facebook page. Ok. So, la, ena loportinite osi. Nou ena enn Facebook page, bann paran ki nou met kantite kiksoz lor la. So, i pou lor nou Facebook page, Facebook page NCC, nou pou met enn kopi program ki tou dimoun i kapav gagn akse avek. Savedir, medam e mesie, lor Facebook, ou kapav vwar program ki NCC pe fer pou Festival Zanfan. Madam Oumadji, mo ena enn kestion, petet pou ou. Poukwa, akoz diferaman sa vwayaz enn mwa dan plas zis enn zour? Akoz ler mo ti vini lane pase, mo bizin donn rekognision Dokter Athanasius, hein, li ti nou chair nou board, e ler mo ti vini kouma enn nouvo CEO 2020, li ti mansione, li dir, "Festival ti a bon, ena festival zanfan," li inn amenn zanfan abroad pou al fer festival. Li inn al fer bann ladans kiltirel. Be apre nou'nn gagn COVID. Mo dir ek li, "Be kit ek mwa, mo a fer arive." Prezan 2021, ler nou'nn diskite manier nou pou fer sa. Ti ena COVID, nou ti fer bann aktivite, Sylvie, me selman ti pa ti overt, nou pa ti al dan piblik akoz nou pa ti kapav. Nou ti fer bann ti group zanfan, bann konpetision la, tousala. Alor selman, sa lane, nou kapav gagn plis piblisite, nou kapav pran plis partner. Ler nou ti fer, nou ti fer plito nou NCC avek enn de partner. Me nou pa ti kapav fer li manier nou pe fer la, sa lanpler la, ki manier nou pe fer, ki nou ena plis ki set partner ki vinn travay avek nou, e nou kapav ena plis zanfan i partisipe. Lane pase, ler nou fer ti virtual, tou kiksoz ti online, nou pa ti kapav amenn zanfan ansam. Sa fwa si, parey kot NCC, nou pa ti kapav invit zanfan, lazourne zanfan lane pase pou vinn kot nou. Me la, mo pli eksite pou mwa al zwenn sa bann ti tantinn, ti tonton ki pe vini taler. E eski ena kiksoz ki pou kontigne? Wi. Savedir, lane prosenn osi nou pou vwar a one month festival rather than just one day. Wi. Kestion, mo ti kone pe vini sa enn, disparision dan Teachers' Day e lafet zanfan? Disparision. E mo prezime pe dir diferans. An diferans. An diferans ant lafet zanfan e Teachers' Day, ena enn gran diferans kot nou vwar parfwa Teachers' Day gagn tou son lazourne dan lekol, selebre, speech, bann aktivite ki gagn deroule, me ler i vinn lor zanfan. Me la, samem sa ki mo kone ki ou'nn dir COVID, me mem avan COVID, Fatma, nou'nn vwar dan boukou bann lekol, anefe, mo pou koz lexperyans personel, kot nou vwar, li ena lekol, kategorizman, marmay pa pe selebre lafet zanfan. So, ki petet zot ki pe promouvwar Festival Zanfan pou dir ek sa bann linstitision ki pe refize onor sa zour, akoz ena enn kantite lanfaz ki gagn mete lor Teachers' Day. Me zanfan, ler i ariv zot zour, let kids be kids. At the end of the day, mo konpran zot pe fer training, zot pe fer montre valer. These are things nou kapav montre throughout the year. But when it comes to the day itself, do we continuously do speeches, ou sinon eski nou les zanfan be zanfan and enjoy that one day, their childhood? I mean, mwa, ena memwar ki mo'nn, Fatma, nou lekol dan mem lekol, sa ki mo pe, mo krwar ou kapav konpran. Ena memwar ki mo'nn cherish ziska la, azordi, mo pe akont mo zanfan. Lafet zanfan. Mo lafet zanfan avek zot lafet zanfan, i diferan. It's not as, sadly, it's not as it should be. Anefe, mo pou dir, one day, les zanfan enjoy, fer zot bann aktivite, make it fun. Wi. Akoz si nou pou get Konvansion Drwa Zanfan, e sa i inportan, akoz nou NCC nou la pou nou promouvwar Konvansion Drwa Zanfan. E dan Konvansion Drwa Zanfan, ena 54 lartik. Wi. E lartik 31, i dir ou leisure, play, culture. So, nou bizin onor, nou pa kapav get zis sertin lartik dan konvansion, nou bizin get tou lartik, akoz tou lartik dan konvansion i inportan pou zanfan. So, sa lartik 31, i enn ki zour ki nou, nou deside, nou adopte le 1er Zin koman sa zour pou onor bann zanfan, nou bizin donn zot sa loportinite pou zot leisure, pou zot play, pou zot ena bann kiksoz ki ena pou fer avek zot kiltir, pou zot devlope. So, mo krwar mwa osi pou dir nou bizin go back, kikfwa revwar enn tipe. Fer li, i vre, parey mo'nn dir o komansman, i inportan pou nou fer zanfan reflesir, nou pa kapav zis parti toultan. Wi. I inportan sa bout, me selman, ladan osi, nou bizin enn letan kot zanfan i enjoy. Les zanfan reste zanfan, ki nou tem pou sa lane. Pou sa lane. Anefe, mo ena enn ti kestion ki antre ankor la deswit, nou pe enn tipe short lor letan. Bonzour all, eski NCC ena okenn plan pou bann zanfan ki paran i dan prizon? Wi. Madam Omarjee. Ah wi. Yes. Sa enn proze ki mo osi mo ti anvi fer, akoz ou, parey nou dir, mo fami, mo leker. Wi. E nou, nou al vizit prizon, mwa ek Miss Fatma, avek Sir Gérard, nou sikolog, e laba nou'nn koze avek Misie St Ange, avek Madam Nourrice, e nou pe sign enn Memorandum of Understanding la. Nou ena trwa proze nou anvi fer avek nou bann prizonie. Enn, nou anvi fer bann parenting skills, parski zot osi zot ena zanfan ler zot retourn dan lakour. Deziem, nou pe fer, nou'nn koumans fer, nou ti fer samdi selman, i sensitiv, nou fer enn prizonie zwenn zot zanfan dan enn landrwa ki safe, be nou dekor nou playroom NCC. Wi. Dan pa sa zanfan mont i poze, i daunting. Noumem nou, ler nou ti ale, miray, tousala. Nou pou amenn, nou bizin kolabore bien, amenn zot kot NCC son building, nou ena enn zoli playroom, e zot a zwenn zot paran la, mama oubien papa, zot a gagn enn ti sesion, mo osi mo ava la, zot ava gagn anba supervise. Eski sa petet osi enn lokazion pou fer terapi? Akoz zanfan i bizin. Anou et fran, sikolozikman, i ena kiksoz ki afekte zanfan pou perdi enn paran atraver bann sirkonstans koumsa. E sa enn moman kot petet pandan bann sesion ki pou gagn fer? I pou tou depan, parski nou anvi donn sa letan sa paran ek sa zanfan. Wi. Nou'nn vwar parey sa, ler nou ti fer sa, nou ti vwar sa zanfan, i anvi sa letan ek son paran. I anvi koz ek son paran, i anvi dir ke sa paran osi, parski i pa dan handcuff or anything. Alor, sa i bizin. En bonding time. Ou bizin bonding time. Wi. Akoz apre zot pou separe. Wi. Selman nou, nou pe travay avek prizon osi pou dir, be kanmem zot separe, kekfwa nou ekrir bann ti let, kekfwa nou fer bann ti voicemail. Koumsi nou anvi bann ki manier nou pou servi teknolozi, me selman tousala dan prizon bizin ena zot bann lalwa nou bizin follow. Selman i ena enn osi, Sir Gérard ki pe fer sa, i pe get bann marmay ki lor probasion, ki pa dan prizon. Zot anba 16 an, 16 an, prezan li pou fer bann counselling avek zot. Sa osi li pou fer avek zot, pou donn zot bann tips koumsi, ki manier pou deal ek bann kiksoz ki zot pe go through la. Vitman, mo ena ankor enn ti kestion, de kestion anfet ki antre. Bonzour, ki problem zot rankontre dan ranformasion zanfan pou al adolesan? Transformasion zanfan pou al adolesan. Enn tipe bann ti problem, petet ki bann kiksoz ki paran rankontre, ou sinon ki NCC bizin intervenir, antre pou regarde, petet enn tipe counselling. Mo kone zot fer boukou parenting counselling, Miss Fatma, mo kone zot ofer sa. Anefe, petet ena kiksoz ki zot ve look out lor paz NCC. So, enn tipe bann ti kiksoz ki paran rankontre dan transformasion zanfan, sorti dan sa zanfan pou al adolesan. Ena enn sanzman la. Wi. Mo krwar pli gro problem ki paran rankontre, se ki sa kominikasion. Wi. A sa staz la, ki manier nou kominik avek nou zanfan? Kan ou zanfan li tipti, ou koze, ou bebi, ou pran zot. Me ar zanfan li grandi, zanfan osi sanze. Zot vinn enn tipe pli retisan, zot enn tipe pli ferme. Wi. E paran pa pe gagn konpran sa. E sa, li normal, sa, Fatma, hein? Li normal. Zis pou nou fer kler, paran. Wi, normal. Li ok. Wi, zanfan li pas dan sa staz, kikfwa li pa anvi pas ase letan avek ou. Wi. Li enn tipe defiant, ki ankor, it's normal stages of development, zanfan. Wi. Nou problem ki nou war, se ki boukou paran pa konpran bann stage of development. So, ler ou pa pe konpran kiksoz, ou reakte dan enn fason avek ou zanfan, akoz ou krwar pou dir li pa normal. Si li laba dan kwin, li tousel, savedir they're up to mischief. Wi. Si mo'nn dir li fer kiksoz, li pa'nn fer sa ler ki mo'nn dir li, li pa normal. So, nou bizin edik nou bann paran, la kot ledikasion li antre. Li pa ve dir ki paran pa kapav elve so zanfan, non. Pa sa ki nou pe dir. Nou pe dir paran, nou bizin donn nou enn tipe plis skills pou nou kapav travay avek nou bann zanfan, konpran nou bann zanfan, annan pli bon lantant avek nou bann zanfan. Mo donn enn lexanp, Sylvie. Enn paran inn deza vinn kot mwa, li dir mwa koumsa, "Miss, mo dir li netway mo lakaz, fer mo ti louvraz lakaz. Li dir, li pa leve, li pa fer." Mo dir li, "Bien, ok." Mo dir, "Ler ou'nn dir li fer, ki ler ou'nn dir?" Mo dir, "Ler mo'nn dir li fer, mo'nn dir li fer la, mo expecte li leve la, li fer." Mo dir, "Ki ou anvi? What's the outcome that you want out of it? Ou anvi sa zanfan netwaye? Eski ti netwaye apre?" "Wi, miss." "Ler ti netwaye, ti netway prop, miss, li fer parfe." Mo dir, "Be problem se ou lexpektasion, akoz ou'nn dir li fer li la. Kikfwa li la, li pankor pare." Nou bizin give and take. E mem nou kouma paran, ena de ler. I mean, let us, petet eski nou, mo pou al rod enn tipe problem la. Eski nou, ena de ler paran, nou bliye ki nou osi nou ti de zanfan? Exakteman. Konbien fwa ki nou gagn dir, "Balie deor"? Wi. Nou pa'nn ale pou nou balie deswit. Oubien nou mal balie tou. Wi, so, pa mwa ki dir, Fatma ki dir la, hein? Pa mwa ki dir, Fatma ki dir. So nou bizin, paran, nou bizin, wi, li vre, nou pa blam paran, akoz nou paran, nou dan enn stress, nou dan stress, nou pe travay, nou pe sey isi, so, li fer ki nou snap par ler, me selman nou bizin toultan reflesi back. Anou tom dan lantant avek nou zanfan, nou sey konpran li enn tipe. E nou war pou dir osi, e la kot lafami antre. Minister Lafami, nou lans sa kanpagn Mo Fami, Mo Leker. Akoz nou war pou dir sa lafami la, li ede pou fer ki zanfan osi grandi pli bien. Dan lafami, bizin ena kominikasion. E ler nou lakour, nou fami, nou napa kominikasion la, la kot nou gagn difikilte, nou gagn difikilte ek nou zanfan, nou mem gagn difikilte avek nou partner, akoz napa kominikasion. So, enn bann lakle primordial de tou sa la, de konpran zanfan, se kominike, aprann kominike avek nou zanfan. All right, Fatma, Yasmin, it was an absolute pleasure pou zot vini ozordi bomatin. Mo ti a voudre, mo ti a kapav kontigne avek bann diferan kestion ki pe antre. Anefe, nou ena mem bann ki'nn spesifie lekol ki zot konfirme ozordi pa pe fer nanye pou zanfan alokazion lafet zanfan. Zeneralizasion, li reste ankor enn problem. Si ena enn ti minorite dan lekol ki fer pa bon, ki pa adhere to the rules, tou marmay pa gagn, li gagn pini, tou marmay pa gagn sa. Anefe, ena enn lekol preske lavil mem isi, enn lekol ki enn tipe pe tous mo leker, akoz mwa osi, mo marmay sorti dan sa lekol, ozordi ki mo'nn pas boukou moman inoubliab dan sa lekol, e ki ozordi mo pe vwar nou bann zenn zenerasion pa pe gagn sa loportinite parey mwa mo'nn gagne pou mwa selebre. Kestion pou enn sanpion, bann head teachers, ki nou pe fer pou ensure ki nou zanfan i gagn sa enn zour pou selebre. Zeneralizasion, pa ler enn i fer pa bon ki nou pini tou. Dan bal kafe, ena triaz, akoz nou tir sa zonion, nou tir sa pomdeter, nou zet li laba, enn ki'nn pouri. Nou, konsantre avek sa bann ki bon, sa enn ki laba, ale nou deal avek li, nou koup son ti bout, nou retire, nou rearanz li, nou kontign servi li. Any last words, Fatma, vitman, mo donn ou de ti segonn pou wrap up nou konversasion pou zordi bomatin. Ah, bon, mwa, mo ti a kontan, premierman, swet tou bann zanfan enn bonn fet zanfan, lafet zanfan zordi, wi, zot zour. Mo pe ankouraz osi tou bann ki, de tou sa bann aktivite, bann ki pou gagn sans partisipe, wi, pran sa loportinite. Nou la pou nou enjoy. Wi. Nou la pou nou ed zot, pou donn zot sa loportinite pou zot kapav epanouir, pou zot kapav devlop plis. So, se sa. E NCC, nou laport touzour ouver pou nou travay avek bann zanfan. Nou laport touzour ouver pou nou travay avek nou bann partners. E osi la, avan mo fini, mo anvi pran sa loportinite pou dir mersi tou nou bann partners ki kolabor avek nou, avek Festival Zanfan. Nou ena nef antou. E pou mwa, sa enn gran achievement. So, thank you very much pou zot tou ki'nn partisipe. Madam Oumadji? Mwa ankor, mem sa ki Fatma inn dir, selman, have a very nice day, me selman osi, mo dir ek zanfan, pa bliye, pran zot responsabilite osi, amiz zot bien, safely, avoid bann sibstans, koumsi pa bizin, sa pa lafet zanfan, anou fer li bien. E nou, NCC, nou ena boukou aktivite, la ki la, kontigne, sey partisipe, zot osi donn lame koumsi. Pran, donn lame, zot osi al find, pa bizin esper dimoun vinn kot zot, zot osi al gete ki pe arive koman zanfan, pran zot responsabilite, disiplinn zot lekor e partisip dan tou sa ki bann dimoun pe ofer pou zanfan. Mersi. Mersi pou zot de pou vini ozordi bomatin, medam e mesie. Ti enn plezir pou avek ou lor Bonzour Sesel. Sa ti nou topik konversasion kot nou'nn adres Festival Zanfan. Profite pas lor Facebook page NCC pou konn zisteman tou bann program ki pou gagn fer pandan sa lazourne, e osi pandan lemwa zin pou komemor Festival Zanfan. Nou sa, non?